Wel, i ni yn edrych yn fanwl iawn ar y ffordd orau i wneud hyn. I ni mynd i ddal symposium yn ystod yr wythnosau nesaf i edrych ar y ffordd orau i ddysgu ail iaith. Ni wedi edrych ar beth sy'n digwydd ar draws y byd, beth yw'r ffordd orau i wneud hyn. Ni'n dod â arbenigwyr at ei gilydd yn ystod yr wythnosau nesaf i edrych ar beth yw'r ffordd orau i wneud hyn. Ni'n gwybod nag i ni'n wneud yn ddigon da ar hyn o bryd. Mae rhaid i ni newid y ffordd i ni'n dysgu Cymraeg fel ail iaith, bod ni ddim yn galw hi hynny rhagor. Ond dwi yn meddwl, os allwn ni falle newid y ffordd i ni'n dysgu Cymraeg fel ail iaith, bydd hwnna yn gwella'r sefyllfa. Mwy o siarad, pryd o'n i weld fwy o weithredu felly? Wel, drafod ddim o'r rhaid i hwn cyd-fynd i raddau gyda y newidiadau sy'n dod trwy Donaldson, ond dwi yn ymwybodol iawn bod ddim amser gyda ni i golli genhedlaeth arall, ac felly dwi yn obeithiol y byddwn ni yn gallu dechrau cyn bod newidiadau Donaldson yn dod i rym. A pryd mae newidiadau Donaldson i fod dod i rym? Wel, bydd rhai ohonyn nhw yn dod mewn erbyn 2021, ond bydd e'n cymryd amser i ni fynd drwy'r system, a felly dyna pam dwi'n ymwybodol bod rhaid i ni ddechrau ar newid y ffordd i'n dysgu Cymraeg mewn ysgol yn di-Gymraeg cyn hynny. Os gennych chi darged o pryd fydd y cymwystr newydd yn dod i rym felly? Un o'r trafferthion yw, i ni eisiau cael cymhwyster lle mae, enghraifft, cyflogwyr yn gwybod beth yw safon Cymraeg pobl. So chi adael ysgol Cymraeg heddiw, so chi'n methu Cymraeg tygau a dim cymhwyster Cymraeg. Bod chi'n gallu siarad yn rhugl. Felly mae rhaid i ni sicrhau bod yna ffordd i cyflogwyr i wybod beth yw safon Cymraeg rhywun sy'n dod mas o ysgol. Felly mae'n gwneud synwyr i fi i sicrhau bod ni'n cael rhyw fath o restr lle mae pob un yn gwybod ble ydyn nhw o ran safon i Cymraeg. Y trafferth sydd gyda ni yw sicrhau nag yw pobl sydd yn mynd i ysgol yn di-Gymraeg yn colli moral nhw wrth bod nhw yn eistedd ar holiad, a dyn ni ddim wedi penderfynu sut i ni mynd i wneud y gwahaniaethau hynny eto.